Аритуалқәеи традициатә жәлар рашәақәеи урҭ ринструменталтә шьақәгылашьеи, Ҭырқәтәыла аԥсуа-адыга диаспора изыхьӡу амонографиа зкуп аԥсуа-адыга диаспора амузыкатә фольклор аҭҵаара. Уи авторс дамоуп афилологиатә наукақәа рдоктор Дыжьын Чуреи. Лара лусумҭаҟны лҽазылшәеит анотатә материал амаӡа аҵадырраара. Сара схы сыԥхьаӡоит амузыка ҭызҵаауа фольклористны, убри аҟнытә уи ахырхарҭала аус зуеит ҳәа азгәалҭеит Дыжьын Чуреи. Для меня очень трудно было исследовать два народа. Это, в первую очередь, я долгое время занималась адыгским материалом, а 2008 года уже я уже начала с абхазским материалом заниматься. Поэтому один единый народ, одна языковая группа, одна история, генетика, всё у нас как уже не обсудим, это уже один единый народ, один организм. Поэтому мне близко, поэтому это надо исследовать. И мы вот что внесли эту работу новое? Новое что? Расшифровка нотного материала абхазского танцевального фольклора, адыгского танцевального фольклора. Но это частично, потому что здесь есть и музыканты, и здесь есть, где я долгое время работала, в ансамбле «Гунда» под руководством Роза Чамагуа. Мы очень долго обсуждали, очень она мне свой архив открыл. Это я благодарна, что я ознакомилась абхазским материалом. То, что в диаспоре осталось, вы сами тоже работали, видели, какие вещи уже исчезли из быта, что осталось. Всё это, конечно, целый институт должен этим заниматься, но один человек это не может освоить. Ҳџьынџьуаа рҭоурых иазку Омар Бигәаа ихьӡ зху амузеи асасцәа, иахьа абас ҳаибабартә алшара ахьҳашәҭаз иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Даҽазныкгьы бзиала шәаабеит. Иахьа ҳара ҳзын хҭысуп, еиқәшәаз зегьы ҳзы ныҳәоуп. Ҳалацәажәоит амузыка, ҳалацәажәоит афольклор. Дыжын Чуреи лыҭҵаамҭа, лусумҭа шықәсы рацәала аџьабаа здылбалоз, ҭакԥхықәрала лнапы иҵалгаз, зегьы ибзианы ижәдыруа лоуп. Аҵарадырра лырҳаит Ҟабарда-Балкариатәи ҳәынҭқарратә университет аҿы, иара убас Кавказ Нхыҵтәи акультура аҵараиурҭаҟны. 2003 шықәса рзы акандидаттә усумҭа лыхьчеит. Иахьа, уажәшьҭа акыр шықәса ҳҳәар ауеит, аус луеит Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны. Иҭылҵаауеит афольклортә музыка аԥсуа диаспораҿы, аԥсуа-адыга диаспорақәа рҿы. Амонографиа ахәҭак ҩуп аԥсышәала, ахәҭак урысшәала, акьыԥхь збаз шәҟәык ауп, егьырҭ адискқәа ирынҵоуп. Иҟоуп агәыӷра ҳаԥхьаҟа тираж рацәала ашәҟәы ҭыҵып ҳәа. Аӡыргарала ахәылацәа инаҵшьны иазгәарҭон аусумҭа акрызҵазкуа ак шакәу атәы. Аԥсуа-адыга диаспора аҟны иахьанӡа иҟаҵамкәа иаанхаз ашәаҳәаратә инструментқәеи аритуалқәеи ирызку аматериалқәа рыҭҵаара еизганы, систематикала анализ рзура ӷәӷәала илықәҿиеит, рҳәон иқәгылоз зегьы. Даараӡа хҭыс бзиоуп иахьа ҳазлацәажәо, избанзар абас еиԥш ахҭысқәа узлацәажәаша амузыка иадҳәало даараӡа имаҷуп. Еиҳараӡак абри амузыкатә фольклор. Уи азын сара хаҭала абри аусумҭа шықәсқәак ҵуеит, ара сыҟаӡамызт усҟан, Дыжын исзыналышьҭит сгәаанагара сҳәаратәы. Изласылшоз ала сахәаԥшит, иҭысҵааит, сгәаанагарагьы изыҩит, ара иара ашәҟәаҿгьы ианылҵеит. Аԥсуа-адыга жәларқәа ретнокультуратә ԥсҭазаараҿы иҟоу аиҭакрақәа ҭҵааны, еиҿырԥшны анализ рзуны, Ҭырқәтәыла иқәынхо аԥсуа-адыга жәларқәа рритуалтә ҵасқәеи уи иазку афольклори, амузыкеи, акәашареи рҭагылазаашьа шәага-загала иубарҭахартә рыҟаҵарала аҭҵааратә литературазы ллагала дууп ҳәа азгәарҭон аҵарауаа. Иахьа ҳаззеизаз аус, ари ус дууп, ус бзиоуп, ус лагала бзиоуп. Дыжын лусумҭа, ари хацыркра усумҭоуп. Избан акәзар, амузыкатә фольклор аҟны ииашаҵәҟьаны иҟаҵоу маҷӡоуп, изҭаху ыҟазаргьы. Уигьы анцәа иџьшьоуп изҭаху ахьыҟоугьы. Иара афольклор ахаҭагьы, афольклор ахаҭа ҭҵаауп, хымԥада, ҳара ҳаҟара, зфольклор абриаҟара игәцаракны, иҳаракны, инҭкааны иҭызҵааз ажәлар маҷқәа сҳәар, критика сзыжәуеит, ҳмаҷӡам, хыԥхьаӡара уи акгьы ҳәаӡом, рацәак зны-зынла иҳәоит, аха Иара убри иахьаҳәогьы, уагьы ҳажәлар рхаҵа дмырхаӡеит, уи жәдыруеит, еилышәкаауеит изхысҳәаауа. Ус анакәха, абри аклассикатә фольклор ҳәа изышьҭоу аҭҵаара аханатә иалагаз ҳаиҳабацәа дуқәагьы, ирааӡазгьы ҳхы ҟәнаҳшьартә ҳаҟаӡам. Амонографиа аӡыргараҟны уи автор лҩызцәеи лареи иаздырхиеит иара убас аныҳәатә гәалаҟазаара аԥызҵо амузыкатә ааҭгыларақәагьы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.